Arsebispu Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB, konsidera mosu injustisa iha rai-laran, tanba la tane aas interese ema hotu nian. Dom Virgílio ba jornalista sira hafoin prezide misa Domingu Resureisaun iha Parókia Imaculada Conceição da Virgem Maria Katedrál Dili, liga ho sosiedade Timor-Leste ne'ebé enfrenta hela problema violénsia, injustisa no pobreza. Portantu, Jesus nia domin justu ba ema hotu, nia la halo diskriminasaun no problema injustisa mosu wainhira la tane aas interese ema hotu nian. Nune'e apela ba ema hotu nu'udar sarani atu banati tuir ezemplu Jesus Kristu nian, aprende hodi lori valór foun sira, hodi hametin justisa ba ema hotu, no hamenus violénsia iha rai-laran. Nia mós husu ba joven sira atu aprende hodi banati tuir Na'i Jesus Kristu, hakuak ema hotu, tanba konkista vitória la'ós ho violénsia maibé ho domin. Nu'udar sarani, Jesus nia hanorin, ita kaer nafatin ba Jesus nia domin ne'ebé la halo diskriminasaun. Injustisa mosu. Buat ida, buat dana hirne mosu, wainhira ita la tane aas interese ema hotu ninian. Ema ita sarani, tanba ne'e mak durante Semana Santa ne'e ita rona nafatin Jesus ne'ebé servidór, ida atu serve. Serve ne'e katak tane aas di'ak ema hotu ninian, di'ak rai ninian. Tanba ne'e mak apelu ida ba ema hotu, ita sarani, mai ita banati tuir ezemplu ita Na'i Jesus Kristu ninian, ne'ebé aprende atu haluha an. Loos duni ida-ne'e la'ós fasil, tapi ita hotu aprende. Tinan-tinan ita aprende, ne'e, buat ida-ne'e mak ita bele lori sai, ita bele lori valór foun sira. Atu hametin justisa. Atu ema hotu sente duni justisa bele ba ema hotu. Atu violénsia bele hamenus. Wainhira ema hotu, inklui joven sira. Liu joven sira. Atu Páskua ne'e, nian ne'e, ita mós aprende banati tuir Jesus Kristu. Atu hakuak ema hotu. La'ós ho violénsia mak ita manán, maibé ho domin, ho fuan. Amu Papa dehan beibeik mai ita hotu, liu nia mai ita-nia rain, nia mós fó mai ita. Dalan atu harii pás, la'ós violénsia. Aleinde ne'e, timoroan sira presiza mós aprende husi istória moruk iha tempu pasadu, iha ne'ebé timoroan barak mate iha funu laran, ne'ebé agora tempu atu hakribi violénsia. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.